Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «مروا أولادكم بالصلاة». Аша дона шайн бераш дуй, цаьрга ламаз де алалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан 7 шо кхаьччу хенахь, ала боху. Туха аьлли цара: «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر». Амма церан 10 шо кхаьчча, цара ламаз ца дахь, тӀаккха тоха а тохий, чов а дай, дайталаш боху ламаз. ЛадогӀалаш. 10 шо кхаччалца тхан бакъо яц беран. Я ден а яц, я ненан а яц, я учителан а яц, я воспитателан юьйцина а яц. ТӀаккха 10 шо кхеча цуьнан. Оцу меттехь дона хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз де аьлла ца дахь, тоха а дайта боху. Хедаш цунах. Юха учитель вуй, цуьнан бакъо яц тоха жимачу беран, 10 шо кхаччалц. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа дегара пурба а даьккхина, дегий, ненгара пурба а даьккхина, тӀаккха тоха бакъо ю цуьнан. Но тӀехвала бакъо яц. Чов еш тоха мегар дац. Ларвича тоха мегар дац. Меже а кагйолуш тоха мегар дац. 10 шо кхочу берашна, уьш цхьаьна ма бийшийта боху, ша-ша вижийта боху. Иштта хьааьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.